tseem kawm peb Hmoob li txuj tseem hais peb Hmoob li lus tseem tshuab peb Hmoob li qeej tseem kawm peb Hmoob lub xeem yuav Hmoob yuav Hmoob. Saib dua li los hais lus Hmoob tuaj ntxuav lus suav es peb Hmoob lub xeem, es peb Hmoob twb paub yuav txog yuav Hmoob yuav Hmoob. Ua cas lub yau li tias xeem Xyooj xeem Vaj xeem Lis los tes mi ntaub tes mi ntawd twb tsis yog li. Ua cas lub yau li tias xeem Yaj xeem Qos xeem Tsab los tes mi ntaub mi ntawd twb yog xeem Mab. Ua cas peb tseem tso ib pab li mus nyob pab lug, kawg li mus nyob xyaw mab lug li mus nyob xyaw mab ntawd peb Hmoob lub xeem, peb Hmoob hav tseem kawg ua peb Hmoob lo lus ces ntshe yuav plob zuj zus. Hmoob yuav Hmoob, ua cas zaum no peb ib zeem tshau Hmoob tis nyob mus thoob lub me qab ntug no tag es ntshe peb ib zeem tshau Hmoob tsis mus nrog luag xyaum tseem, tsis mus nrog luag kawm ntse ces ntshe peb ib zeem tshau Hmoob ib yog mus cim tas luag qhev os. Hmoob yuav Hmoob, Wow, cas lawv zoo nkauj li, nej puas xav hais tias lawv puas zoo nkauj thiab? Hli, hnub ib peb tuaj xyaum zoo nkaus lawv twb tsis zoo nkauj li ntawd sas, yog hnub no zoo nkauj luaj li. Es hnub no lawv tuaj ntxov pleev plhu thiab thab kab piab ne, ua cas koj tus poj niam tsis tuaj ntshe nws qaug cawv ces nws yuav ntog saum stage no yom? Zoo qhov nws tsis tuaj. Ok, yog txuas ntxiv no ces nej txhob rawm maj mus qhov twg os, no yog lawv tawm los fim nej xwb na. Lawv tseem yuav tawm los qhia lawv txog lawv tus kheej rau nej hais tias lawv yog leej twg no. Ok. Yog li ntawd cov ntxhais yog tias nej npaj txhij lawm no ces wb yuav hu nej ib tug zuj zus na. Yog thaum wb hu txog nej no ces nej maj zom zeeg los, ok. Ok, thawj thawj tug ntxhais uas tawm los tom ntej no yog peb tus ntxhais Tsiv Daim Zauv Ib. Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Cas zoo li ib ntsais muag xwb ib lub xyoo 12 lub hlis twb puag ncig yees rov qab los txog peb Hmoob Minnesota lub tsiab peb caug lawm tiag. Ua rau kuv muaj txoj kev zoo siab tsis txawj tag uas kuv tseem tau tuaj ntsib thiab pom peb ib tsev neeg Hmoob nyob luag ntxhwb ntxhi rau hnub no. Ua ntej thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv xav muab lub sij hawm no los nco txog peb Hmoob ib tug zoo nkauj uas yog peb txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov, thiab nrog rau ib tsoom qub tub rog, vim muaj nej muab roj muab ntshav los puav lub teb lub chaw, es peb thiaj li tau tuaj nyob lub teb chaws vam meej li hnub no. Ntawm no kuv yog tus ntxhais uas Ris Daim Zauv Ib los ntawm Caj Ces Hmoob qaum teb. Muaj lub npe hu ua Nkauj Mog ntxhais Nkauj Hmoob xeem Yaj. Kuv muaj hnub nyoog 20 xyoo, nyob hauv lub nroog Saint Paul, Minnesota tuaj. Kuv leej txiv uas muaj lub siab zoo hu ua Nom Vwj xeem Yaj, thiab kuv leej niam uas muaj lub siab dawb hu ua Maiv Tooj xeem Hawj. Lub sij hawm no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau hauv lub tsev qib siab hu ua Century College. Kuv muaj txoj kev npau suav yuav mus los ua ib tug dental hygienist lossis yog ib tug ntxhais kho kaus hniav, vim kuv pom tau lawm hais tias txoj kev nyob nyab xeeb thiab luag ntxhwb ntxhi yog ib yam uas tseem ceeb heev rau txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd xwb, kuv mob siab txog txoj kev saib xyuas ib tug neeg tus kheej, tsis hais los ntawm cev nqaij daim tawv thiab lub siab ntsws. Vim kuv pom tau lawm hais tias yog thaum ib tug neeg tig rov qab los hlub nws tus kheej thiab muab txoj kev zoo rau nws tus kheej, nws yuav muaj lub laj lim tswv yim mus caum kom cuag nws lub hom phiaj. Yog vim li no kuv thiaj li xav los ua ib tug qauv zoo txhawb nqa peb ib tsoom Hmoob txog feem no. Ntxiv no mus kuv xav muab lub sij hawm tshwj xeeb no los ua tsaug rau ib tsoom nom tsoom tswv, tsoom coj noj coj ua, nrog rau koom haum United Hmong Family thiab cov tub ntxhais uas khiav dej num nyob rau ob hnub no. Vim muaj nej los tuav peb Hmoob Minnesota lub tsiab peb caug, es peb thiaj li muaj noj raws li poj ua cia yawm ua tseg. Tsis tas li ntawd xwb, kuv thov ua tsaug rau ib tsoom txwj laus neeg txhua leej txhua tus uas nej tseem qee ntu zus nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj muab txoj kev ncaj ncees rau tag nrho peb cov viv ncaus uas tuaj sib tw lub meej mom Miss Hmoob Minnesota 2023. Ntxiv no mus kuv xav muab ob peb lo lus faj rau kuv tsev neeg txhua leej txhua tus. Vim muaj nej txoj kev txhawb zog es kuv thiaj li muaj txoj dag zog tuaj sib tw ua ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no. Tsis tas li ntawm no, kuv xav hais ob peb lo lus ua tsaug rau tag nrho kuv cov sponsors uas muaj lub siab dawb siab zoo, tshwm nyiaj tshwm txiaj, txhawb nqa dag zog rau kuv tuaj sib tw ua ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no. Nej tus txiaj ntsha kuv yuav nqa, nej tus txiaj ntsim kuv yuav ris mus tag ib txhiab ib txhis. Xaus no xyoo laus tas lawm, xyoo tshiab yuav tawm tuaj lawm tiag. Kuv tsuas thov kom peb Hmoob mus tsev los kom mus dawb mus huv, mus hmab tsis dawm tes, hlua tsis dawm taw, khwv dab tsi los kom tau raws li lub siab xav. Ua neej nyob tawg paj txi txi xwb nawb mog. Ntawm no kuv yog Nkauj Mog, ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj. Nyob zoo xyoo tshiab, ua tsaug. Nkauj Mog xeem Yaj yog peb tus ntxhais ris daim zaub ib. Nkauj Mog muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Xeev Phov, xeev Minnesota tuaj. Nkauj Mog txiv thiab niam muaj lub npe hu ua Nom Vwm Yaj thiab Maiv Tooj Hawj. Tam sim no Nkauj Mog tab tom kawm ntawv qib siab nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua Century College, uas nws npaj siab kawm kom tiav qib siab los ua ib tug dental hygienist. Thaum Nkauj Mog tsis muaj dab tsi ua, nws nyiam pab nws tsev neeg saj zaub mov tshiab thiab nrog nws tsev neeg thiab nws cov phooj ywg ua si. Yav tag dhau los Nkauj Mog kuj tau txais daim ntawv qhuas lossis third place thiab fourth place nyob rau Minnesota State High School League. Tsis tas li ntawd xwb, nws kuj tau txais Outstanding Academic Scholar nrog rau High School Honor Student. Nkauj Mog xeem Yaj yog peb tus ntxhais ris daim zaub ib, muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Xeev Phov, xeev Minnesota tuaj. Nkauj Mog txiv thiab niam muaj lub npe hu ua Nom Vwm Yaj thiab Maiv Tooj Hawj. Tam sim no Nkauj Mog tab tom kawm ntawv qib siab nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua Century College, uas nws npaj siab kawm kom tiav qib siab los ua ib tug dental hygienist. Thaum Nkauj Mog tsis muaj dab tsi ua, nws nyiam nrog nws tsev neeg saj zaub mov tshiab thiab nrog nws tsev neeg thiab nws cov phooj ywg ua si. Yav tag dhau los Nkauj Mog kuj tau txais daim ntawv qhuas lossis third place thiab fourth place nyob rau Minnesota State High School League. Tsis tas li ntawd xwb, Nkauj Mog kuj tau txais Outstanding Academic Award Scholar thiab High School Honor Student. Nkauj Mog xeem Yaj yog peb tus ntxhais ris daim zaub ib, muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota tuaj. Nkauj Mog txiv thiab niam muaj lub npe hu ua Nom Vwm Yaj thiab Maiv Tooj Hawj. Nkauj Mog xeem Yaj yog peb tus ntxhais ris daim zaub ib, muaj hnub nyoog 20 xyoo, sawv cev hauv lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota tuaj. Tus ntxhais sam sim tab tom yuav tawm los mus ntxiv no yog tus ntxhais ris daim zaub ob. Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom Hmoob, tsoom nom, tsoom tswv, tsoom niam, tsoom txiv, kwv tij neej tsa, phooj ywg sawv daws. Ua ntej ntawm no, kuv thov muab lub sij hawm no los ntso thiab hwm txog peb txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov thiab nrog rau peb Hmoob cov thawj coj uas tau tso peb tseg mus lawm. Yeej vim yog muaj lawv cov zoo thawj coj ua tus ntaus thawj, es peb tsev neeg Hmoob thiaj li muaj hnub no. thiab thiaj tau tuaj nrog luag lwm haiv neeg nyob rau lub teb chaws vam meej ntawm no. Tsis tas li ntawd xwb, kuv thov ntso txog tsov pog tsov yawg, tsov niam tsov txiv, tsov tub tsov ntxhais, peb tej txheeb ze nrog rau peb cov phooj ywg ua mov tshua, uas tau raug tus kab mob COVID-19 es lawv thiaj li tau tso peb tseg mus lawm. Vim yog av lub qua lawm tiag es tus neeg peb hlub thiab tshua tsis muaj txoj hmoo nrog peb nyob txog niaj hnub no los lawv tus ntsuj duab yuav nyob sawv hauv peb nplooj siab mus kom tag ib txhis os mog. Tsa nim zoo li ib ntsais muag xwb, hnub twb tsis tau ntev, hmo twb tsis tau ntau, lub xyoo laus nim ntsij yees tsov los txog lawm tiag es lub xyoo tshiab twb yuav tawm tuaj. Kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv rov qab tau tuaj pom peb tsev neeg Hmoob nyob ua ib ke, sib ntsib sib nug moo zoo li yav tag los. Peb muaj lub paj tshiab peb caug xyoo no los yeej vim yog muaj cov zoo thawj tswj nrog rau peb cov tub ntxhais ua tej num es peb Hmoob Minnesota thiaj li muaj ib lub zoo paj tshiab peb caug. Tsis tas li ntawd xwb, thov ua tsaug rau cov kev txwj laus neeg uas nej tseem qee zias nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj muab qhab neeg rau peb cov ntxhais uas tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab xyoo no thiab. Kuv lub npe hu ua Nkauj See, ntxhais nkauj Hmoob xeem Thoj. Kuv muaj hnub nyoog 21 xyoos, sawv kev hauv lub nroog Saint Paul hauv Minnesota tuaj. Kuv leej txiv zoo hu ua Ntxawg Thoj, ho kuv leej niam siab zoo hu ua Xia Hawj. Kuv yug rau hauv lub zos Phra Phutthaban Saraburi Thaib teb, lossis peb Hmoob lub zos Qhov Tsua. Muaj txoj hmoo zoo, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau coj peb tsev neeg tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no xyoo 2004, peb pheej hlo kev txom nyem, kev tshaib kev nqhis. Kuv zoo siab tias kuv rov qab tau tuaj pom peb tsev neeg Hmoob nyob ua ib ke thiab. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias peb ua neeg nyob xav muaj tsis xav pluag, xav tsiaj tsis xav tuag. Peb ua neeg nyob xav kom tau noj qab hnav zoo, ua neeg kom muaj koob nto moo. Vim yog li ntawd kuv thiaj li rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv kom kuv mus tsuag kuv lub peev xwm thiab kuv txoj kev npau suav. Kuv zoo siab tias kuv muaj lub tim xeeb nyob rau lub teb chaws vam meej ntawm no, kuv thiaj li tau pom txoj kev dav thiab muaj ib txoj kev npau suav rau yav tom ntej. Thawj kauj tsuas ntawm kuv lub peev xwm thiab kuv txoj kev npau suav yog kuv kuj los tsim tau ib lub lag luam hu ua Dreamers Beauty by KS, uas yog tsim lug ntawm kuv ntiag tug. Kuv lub lag luam yog ua permanent makeup los pab rau peb cov poj niam kom zoo nkauj tshaj qhov qub tuaj. Tsis tas li xwb, tam sim no kuv ua hauj lwm hauv lub tuam txhab tsia nyiaj hu ua Wells Fargo Bank. Kuv lub lag luam yog los ua ib tug ntxhais tuav nyiaj txiag. Kuv ntseeg tau lawm hais tias txoj hauj lwm no muaj nuj nqis rau kuv, vim hais tias nws yuav pab txhawb nqa kuv txoj kev kawm rau yav tom ntej. Lub sij hawm no kuv sam sim kawm ntawv rau lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua Saint Paul College, uas kuv lub hom phiaj yog los ua ib tug business entrepreneur lossis ib tug ntxhais ua lag luam. Thaum kuv kawm tiav tag lawm, yam uas kuv xav pab rau peb tsev neeg Hmoob yog los qhia peb cov tub ntxhais txog txoj kev ua lag luam nyob rau lub teb chaws ntawm no. Kuv txoj kev npau suav tsis los tag li ntawd xwb, kuv yuav tsim kom tau ib lub tuam txhab los txhawb nqa peb haiv neeg Hmoob. Kuv yuav nrhiav laj nrhiav kam rau peb haiv neeg Hmoob kom tsuas muaj txoj kev cia siab thiab vam meej rau yav pem suab. Thaum kawg no thov ua tsaug rau kuv tsev neeg thiab kuv cov sponsor uas nej tseem muaj lub siab zoo tuaj txhawb nqa kuv nrog kuv lub laj lim tswv yim tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab xyoo no thiab. Lub xyoo laus tag lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm tiag, thov kom kuv ib zej tseem Hmoob nyob luag ntxhwb ntxhi, tsis muaj mob muaj nkeeg. Ua tsaug. Nkauj Seeb xeem Thoj yog tus ntxhais ris daim zauv ob. Nkauj Seeb muaj hnub nyoog 21 xyoos, nyob lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota tuaj. Nkauj Seeb niam thiab txiv yog Ntxawg Thoj thiab Xiab Hawj. Nkauj Seeb tam sim no tab tom ua hauj lwm nyob rau Wells Fargo Bank, nws yog ib tug ntxhais txais nyiaj thiab cev nyiaj, los yog lawv hu tias teller. Nkauj Seej kuj ua ib txoj hauj lwm yog ua permanent makeup los yog tias Dreamer, nyob rau Dreamer Beauty by KS. Nkauj Seej kawm ntawv nyob rau Saint Paul College, kawm ua business, thiab yuav mus kawm toj txiav plaub hau los yog kev ua zoo nkauj nyob rau lub 12 hli ntuj no. Lub sij hawm thaum Nkauj Seej khoom, Nkauj Seej nyiam pab nws niam thiab txiv, pab nws pog thiab yawg muag txuj lom txhiam xws, muag zaub, muag ub muag no nyob rau tim Hmoob Village, yog lub rooj 214. Nws kuj nyiam ncaws pob, ntaus tis qaib, mus nce roob nce hav, taug kev, muab kev koom tes pab nws tsoom neeg mloog nkauj thiab seev cev ua si. Yam uas Nkauj Seej ua tau ua tiav ntawd lawm, nws tau pib nws lub lag luam me me ais hu ua Beauty Business, hu ua Dreamer Beauty by KS. Nws yog muaj license ua permanent makeup los yog tias ua plaub muag. Nws yog ib tug kawm ntawv tau zoo nyob rau high school. Nws tau sib tw seev cev nrog rau kev sib tw nyob hauv ntiaj teb 2017. Nws kawm tiav medical thiab dance course. Nws yog ib tug ntxhais kawm ntawv tau zoo nyob rau lub xyoo, los yog tias honor roll student. Nkauj Seej Xeem Thoj, hnub nyoog 21 xyoo, tuaj lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota tuaj. Nkauj Seej niam thiab txiv yog Ntxawg Thoj thiab Xiab Hawj. Nkauj Seej tam sim no tab tom ua hauj lwm nyob rau Wells Fargo Bank, yog ib tug teller los yog tias ntxhais txais nyiaj txais txiaj. Tus ntxhais sam sim yuav tawm los tom ntej no yog peb tus ntxhais Tiv Daim Zaub peb. Nyob zoo, thov hawm txog lub xyoo tshiab rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Tau lub xyoo no, peb tau khiav rov. Ua ntej thiab tshwj xeeb, kuv thov muab lub zoo xam seeb no los hawm txog peb Hmoob Vaj Leej Txiv, tsoom qub tub rog thiab cov niam cov txiv. Vim nej muaj lub zoo zeem muag es peb tsoom tub ntxhais hluas niaj hnub tam sim no thiaj li caum cuag. Ntoo yuav tsis txawj txhawv yog tsis muaj noob, nplooj yuav tsis txawj hlav yog tsis muaj dej. Peb Hmoob lub zoo paj tsiab peb caug, muaj koob nrov npe los ntau niaj ntau xyoo yuav tsis peem tsheej, yog tsis muaj peb tsoom zoo thawj neeg thawj coj los tsim tsam, thiab peb tsoom zoo pej xeem los txhawb. Ntoo yuav sawv tsis khov yog tsis muaj cag, kav yuav tsis ncaus yog tsis muaj ceg. Yam li diav mov nplej tshiab, nej yog cov xub noj nej yeej paub dua. Kuv ua ntxhais zoo siab thiab thov hawm txog nej ib tsoom kev txiaj laus neeg txiav txim txhua tus. Lub me paj uas tawg tshiab tshaj txhua xyoo thaum txog 30, yog lub paj iab paj dawb. Nag los dhau, huab sawv ua iab oo, ces lub paj iab paj dawb yuav tawg tshiab khiv. Twb yog vim li no, kuv leej txiv Xov Nplooj Thoj thiab leej niam Xis Vaj thiaj li muab kuv tis npe hu ua Paj Dawb uas yog ntxhais nkauj Hmoob Xeem Thoj. Muaj hnub nyoog 20 xyoo, sawv kev hauv lub tuam keeb Brooklyn Park, xeev Minnesota tuaj. Lub sij hawm tam sim no, kuv sam sim ua hauj lwm hauv lub tuam txhab hu ua Apex Embroidery Designs, uas kuv lub luag hauj lwm yog ua ib tug shipping clerk lossis ntxhais xa khoom. Txuas ntxiv no mus, kuv Kuv thov ua tsaug rau kuv cov zoo sponsors, tsev neeg thiab cov phooj cov ywg uas tau txhawb dej siab txhawb zog, es hnub no kuv thiaj li muaj tsab peev xwm tuaj sib tw. Nej tus txiaj ntsig kuv yuav dim, txiaj ntsha kuv yuav nqa kom mus tsis kawg tsis tag. Lwm hnub yog nej vam txog kuv, tsis hais nyiaj txiag los dag zog, muaj ntau kuv yuav pab, muaj tsawg kuv yuav txhawb nrog lub laj lim tswv yim tib si. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yam cuab yeej uas muaj zog tshaj ces yog peb lub qhov ncauj. Yam uas yuav hais tau neeg hnov ces yog peb lub ncauj lus. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias noj tsis tau ces yuav tuag, hais tsis tau ces yuav swb. Yog thaum twg peb Hmoob plam peb Hmoob cov lus lawm, luag yuav muaj feem cuam los rhuav tshem tau peb. Raws li keeb kwm tau muaj los, peb Hmoob tau khiav tsov khiav rog los ntau txheej ntau tiam, tab sis yam uas yuav tuav tau peb Hmoob ua ke yog peb Hmoob cov lus. Kuv tuaj sib tw zaum no los twb yog vim kuv yog ib tug ntxhais Hmoob, xav los pab tsoom tub ntxhais hluas sawv daws sib koom tes thiab txhawb peb Hmoob cov lus. Kawg no lub xyoo laus xaus lawm tiag, lub xyoo tshiab yuav tawm tuaj. Thov kom yam phem yam tsis zoo, hleb tshaj leb thaws, kua muag iab kua muag daws, poob zeeg tsaws mus rau los av luag taws, sib puag ntub, tsuj npuam tag laj nyaj, nrog niam dej tshoob luav taws kub, yaj li ntshis mus ua hmoov tshauv rau lam zaj zeb zaj qho ntseg tsis hnov muag tsis pom. Thov kom ntuj niam ntuj txiv, niam txiv txej meej pem xeeb los sam koob sam hmoov los ywg peb Hmoob lub kev taj ntsug, kom peb Hmoob sawv daws tsuas nyob ruaj li zeb khov li tsuas, kom koj txawj hais kuv txawj teb peb thiaj li nyob tau ua ib ke. Koj txawj hais kuv txawj coj peb Hmoob sawv daws thiaj li nyob tau ua ib npoj nawb mog. Nyob zoo xyoo tshiab, ua tsaug. Paj Dawb xeem Thoj yog peb tus ntxhais ris daim zauv peb. Paj Dawb muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Brooklyn Park, xeev Minnesota tuaj. Paj Dawb txiv thiab niam muaj lub npe hu ua Xov Nplooj Thoj thiab Xim Vaj. Tam sim no Paj Dawb tab tom ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab hu ua Apex Embroidery Designs, uas nws yog ib tug shipping clerk. Thaum Paj Dawb tsis muaj dab tsi ua, nws nyiam hu nkauj, play flag football, pab nws niam thiab nws txiv muag zaub, thiab nws nyiam saib yeej nyaj kiab. Yav tag dhau los Paj Dawb kuj tau txais daim ntawv qhuas lossis pib honor roll nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv, thiab nws kuj yog ib tug candidate rau hauv Minnesota Platinum Bilingual Seal. Tsis tas li ntawd xwb, Paj Dawb kuj tau txais daim ntawv Outstanding Academic Excellence. Paj Dawb xeem Thoj yog peb tus ntxhais ris daim zauv peb. Paj Dawb muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Brooklyn Park, xeev Minnesota tuaj. Paj Dawb txiv thiab niam muaj lub npe hu ua Xov Nplooj Thoj thiab Xim Vaj. Tam sim no Paj Dawb tab tom ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab hu ua Apex Embroidery Designs, uas nws yog ib tug shipping clerk. Thaum Paj Dawb tsis muaj dab tsi ua, nws nyiam hu nkauj, play flag football, muag zaub nrog nws niam thiab nws txiv, thiab nyiam saib yeej nyab kiab. Paj Dawb xeem Thoj yog peb tus ntxhais ris daim zauv peb, muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Brooklyn Park, xeev Minnesota tuaj. Tus ntxhais sab sim tab tom yuav tawm los mus ntxiv no yog tus ntxhais ris daim zauv plaub. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom txooj yag haiv neeg Hmoob, thiab hawm txog ib tsoom nom tsoom tswv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj koom peb Hmoob Minnesota lub paj tsiab 30 txais tos xyoo 2023. Tshwj xeeb no kuv thov muab lub sij hawm coj los ua tsaug thiab hawm txog peb txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov, nrog rau tag nrho tsoom thawj coj, tsoom niam tsoom txiv thiab tub rog uas lawv muab lub neej txoj sia los pov puag peb Hmoob txoj kev khiav kev tsov rog rau lub ntuj vam meej no. Tsis tas li no, kuv thov muab lub zoo hwj tsam coj los ua tsaug rau ib tsoom thawj tswj lwm tswj nrog rau cov tub ntxhais khiav dej num, vim muaj nej lub dag lub zog los khiav nruab hnub hmo ntuj, tshaib los tsis tau noj, nkees los tsis tau so, es peb Hmoob thiaj li muaj lub paj tsiab 30 no los tuaj sib ntsib sib fim, tuaj qaum paj qaum nruas los zem xauv npo, li poj ua tseg yawm ua cia. Kuv thov ua tsaug rau ib tsoom pog txwj laug uas nej tseem nqes nej lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los tuaj xaiv tsa nej tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ntawm no kuv yog Liana Ntsuab, ntxhais nkauj Hmoob xeem Lauj, sam sim txwm 21 xyoos, sawv kev hauv lub nroog Little Canada, xeev Minnesota. Kuv yog ib leej ntxhais uas muaj tsob koob hmoov zoo, yug los ua kuv leej txiv Txoov xeem Lauj thiab kuv leej niam Paj Nyiag xeem Vaj tus ntxhais hlob. Twb tau xya lub xyoo no lawm uas kuv tau ntsib txoj kev mob nyuj twm lossis appendicitis. Tom qab no kuv thiaj li rau siab kawm los txog hnub no uas kuv tau txais kuv daim bachelor's degree rau fab nursing rau lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua Saint Catherine University, thiab kuv tau txais kuv daim certificate rau public health nursing. Lub sij hawm no kuv yog ib tug ntxhais nais maum rau Regions Hospital, uas kuv pab kho thiab soj ntsuam cov tib neeg tej tawv nqaij kub. Kuv lub zeem muag yog los pab ua lub suab rau neeg zej zos kom txhua tus paub thiab kawm txog txoj kev kab mob thiab muaj mob. Peb ua neeg nyob, txhob tom txog hnub mob mob txoj sia twb yuav tu es mam li nrhiav kev pab. Kuv thiaj li siv kuv tsab peev xwm no los pab qhia txhua leej kom txhob muaj lwm tus taug txoj kev kuv taug. Dhau ntawm kuv lub zeem muag, kuv nyiam qee kuv lub sij hawm pab pub dawb rau neeg zej zos rau ntau qhov chaw, xws li lub koom haum hu ua Student Nurse Association, sawv cev ntawm Saint Catherine University, Shalom Home East nyob lub nroog Saint Paul, Minnesota Community Care, uas kuv pab tug neeg laus thiab txhaj tshuaj tiv thaiv tus kab mob COVID-19, nrog rau Hmoob Nurses Association, uas peb koom tes los pab Hmoob kawm txog kev mob kev nkeeg. Txuas ntxiv no mus, kuv thov muab lub laj txheej no coj los ua tsaug rau kuv 13 tus sponsors uas pab txhawb kuv txoj kev sib tw rau xyoo no. Vim lub caij nyoog tsis txaus los tuav nej npe, los thov nej zam lub txim pub thiab nawb mog. Nej txoj kev txhawb kuv zaum no, tus txiaj ntsig kuv yuav ris, tus txiaj ntsag kuv yuav nqa mus tsis tag tsis kawg. Xav niaj lwm hnub yog nej ho vam tsis txog kuv los tseg, yog nej ho vam txog kuv, txawm ib pob nyiaj kuv tsis muaj los muaj ntau yuav pab, muaj tsawg yuav txhawb, raws li kuv lub zog, laj lim tswv yim thiab lo lus txhawj siab. Kawg no kuv thov faj ib lo lus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Peb ua neeg nyob tsuas txawj laus xwb tsis txawj plhis. Thov kom peb txhob hnov qab txog peb txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov cov lus nyiaj lus kub. Tsis txhob tawg ua koj pab kuv pawg, es muaj them nqa qab, sib txhawb mus rau lawm yav tom ntej, los nyob sib hlub ua lub neej vam meej lug rau luag teb chaws qhuav nawb os mog. Xyoo laus xaus, xyoo tshiab ho yuav tawm li plaws rau hnub xiab ib. Thov kom peb haiv neeg Hmoob nyob huaj vam xwm huaj txaij, nyob ua luag txuj, zaum ua luag laus, raj hau dawb txhoov li paug, vam meej ntws xwm xub ntab, nraug ntws cuag xub mus. Tom qab lub tsiab 30 no tag, kom sawv daws mus vaj mus tsev, los mus kaj mus zoo, mus nyob nruab nrees li zeb, nyob ruaj khov li tshua. Ib thaj neeb los tsis tau ua, ib pob tshuaj los tsis tau rhiav, kom nyob ntsej muag los ntxwb ntxhi nrog lub xyoo tshiab mus thawm niaj thawm xyoo. Es txog niaj lwm xyoo peb mam li rov sib ntsib os mog peb ib tsoom Hmoob. Kaj ntxov xyoo tshiab 2023, ua tsaug. Liana Ntsuab Lauj yog tus ntxhais ris daim zauv plaub, muaj hnub nyoog 21 xyoos, tuaj lub zos Little Canada, xeev Minnesota tuaj. Liana niam thiab txiv yog Txoov Lauj thiab Paj Nyiag Vaj. Tam sim no Liana ua hauj lwm yog ib tug registered nurse nyob rau Regions Hospital. Liana kawm ntawv tiav nyob rau Saint Catherine University, tau nws daim Bachelors of Science in Nursing. Lub sij hawm thaum Liana khoom, nws nyiam mus pab kwv pab tij pab nws haiv neeg Hmoob kos duab, ntaus tis qaib, ua luam dej thiab xaws khaub ncaws los yog xaws tshuaj. Yam Liana tau ua dhau los lawm, nws yog ib tug public health nurse certified los certificate, Dean's List at Saint Catherine University, Exercising Leaders Authority and Influence at Work, Develop a Health Teaching Plan for Health Promotion for Minnesota Community Care. Liana Ntsuab Lauj muaj hnub nyoog 21 xyoo, nws yog tus ntxhais ris daim zauv plaub, tuaj lub zos Little Canada, xeev Minnesota tuaj. Liana niam thiab txiv yog Txoov Lauj thiab Paj Nyiag Vaj. Lub sij hawm tam sim no Liana ua hauj lwm yog ib tug registered nurse nyob rau Regions Hospital. Liana kawm ntawv tiav nyob rau Saint Catherine University, nws tau txais nws daim Bachelors of Science in Nursing. Liana nyiam mus pab kwv pab tij pab nws haiv neeg, nyiam kos duab, nyiam ntaus tis qaib, nyiam ua luam dej, nyiam xaws tshuaj los yog xaws khaub ncaws. Yam uas Liana tau ua dhau los lawm, nws yog ib tug public health nursing certificate, nws yog ib tug deans los ib tug txhawb nqa list nyob rau Saint Catherine tsev kawm ntawv siab. Nws tau ua leadership, authority and influence at work. Nws tshawb tau ib lub koom txoos qhia txog kev noj qab haus huv, hu ua Health Promotion for Minnesota Community. Liana Ntsuab Lauj yog peb tus ntxhais ris daim zauv plaub. Nws muaj hnub nyoog yog 21 xyoos. Nws nyob lub zos Little Canada, xeev Minnesota tuaj. Liana niam thiab txiv yog Txoov Lauj thiab Paj Nyiag Vaj. Liana tam sim no ua hauj lwm yog ib tug registered nurse nyob rau Regions Hospital. Liana kawm ntawv tiav qib siab nyob rau Saint Catherine University, tau txais nws daim Bachelor Degree of Science Nursing. Tsoom niam tsoom txiv, peb tseem tshuav tus ntxhais yuav los mus fim nej na. Tus ntxhais sam sim yuav los tawm los tom ntej no yog tus ntxhais ris daim zauv tsib. Zoo siab tau los tsom kwm lub laj txheej los caw kuv ib tsoom haiv neeg Hmoob los nrog lub xyoo tshiab. Niam rov los txog lub caij ntuj zeeg los pov pob thiab hais kwv txhiaj, suab paj ntshab lwm taum niam seev ncuj yees kom tus tsis tau muaj txij muaj nkawm los tau plees kev nkauj nraug kom zoo lub me siab. Ua ntej no kuv xav hais ua tsaug rau peb cov txwj laug neeg uas nej tseem qee zias nej lub sij hawm muaj nuj muaj nqis los muab kev ncaj ncees rau kuv thiab kuv pab viv ncaus. Kev txiav txim tsis yog los ntawm lub ntsej lub muag los lub cev. Kev txiav txim yog lub laj lim tswv yim nyob ntawm yus txoj kev peev xwm thiab txoj kev txawj ntse. Txuas ntxiv no kuv xav hais ua tsaug rau kuv cov sponsors. Yog tsis muaj nej yeej tsis muaj kuv los sawv saum lub sam thiaj no los nthuav kuv lub zeem muag rau peb haiv neeg Hmoob. Tsis tas li ntawd xwb, kuv xav hais ua tsaug rau kuv ob tug niam rau rau kuv txiv thiab kuv pog. Yog tsis muaj nej yeej tsis muaj kuv los sawv saum lub sam thiaj no los qhia tau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias nej muaj ib tug ntxhais ntse thiab muaj peev xwm uas nws xav los cuag nws txoj kev npau suav uas los khiav ua peb Hmoob ib tug ntxhais nkauj ntsuab. Kuv ntxhais nkauj Hmoob Xeem Khab yog nej tus ntxhais tiv daim zaum tsib, kuv muaj lub npe hu ua Ntxhais Nag. Kuv muaj hnub nyoog 20 xyoo, kuv nyob thawj sawv kev lub nroog Maplewood, Minnesota tuaj. Tam sim no kuv tseem tab tom ua hauj lwm pem ib lub mental health service hu ua Independent Living Placement. Kuv yog ib tug ntxhais uas pab tsev neeg tsis pum ib puas nrhiav vaj tse nyob. Kuv leej niam muaj lub npe hu ua Nthu Nkauj Hmoob Xeem Lis, ho kuv txiv muaj lub npe hu ua Kaus Nraug Hmoob Xeem Khab. Zaum no kuv yuav los piav txog kuv lub zeem muag rau kuv haiv neeg Hmoob. Ua neeg nyob lo lus ntsuag ciaj no ho txhais tau li cas? Luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias yus muaj niam muaj txiv ces yus yuav muaj txoj moo tau cuab tau yim. Yus tsis muaj niam muaj txiv ces yus yuav tu siab mus tas ib txhis. Yus muaj niam muaj txiv los nkawd niam tsis los nyob ua txij ua nkawm, los qee ntsuj qee plig. Peb ua cov me tub me nyuam yeej tsis xav yug los ua ntsuag ciaj ntsuag nom, los nyob kom khub qab ua neej kom tsis ntog ntsis. Cov uas muaj txoj moo uas tau leej niam thiab leej txiv txoj kev hlub yeej yuav tsis to taub peb ua cov ntsuag ciaj ntsuag nom no txoj kev hlub uas peb ntshaw los ntawm ib khub niam thiab txiv. Vim peb Hmoob tsis txawj coj thiab hais, peb Hmoob thiaj li poob qab hlo lawm deb thaum peb tham txog peb cov me tub me nyuam txoj kev tu siab ntxhov siab thiab ntxhov plawv thaum niam txiv tsis los nyob ua lub koom roos los tiv thaiv thiab hlub peb cov me tub me nyuam thaum lub ntuj los nag. Vim li ntawd kuv thiaj li xav los ua programs rau Saint Paul Youth Commission, YMCA Youth thiab Children's Home Society los pab peb cov me tub me nyuam kom lawv txhob xav hais tias yog lawv ib leeg xwb. Ua ntej kuv los ncaim nej mus rau zeej ib, niam zoo nyog lub laj xeeb xauj xim lawm tiag, es kuv thov kom kuv ib tsoom haiv neeg Hmoob tsuas muaj txoj kev nyob qab nyob zoo, tsis muaj xaiv muaj lus, es kom nyob tsuas muaj txoj kev vam meej mus xwb. Ua tsaug. Ntxhais Nag xeem Khab yog peb tus ntxhais ris daim zaub tsib. Ntxhais Nag muaj hnub nyoog 20 xyoo, tuaj hauv lub nroog Maplewood xeev Minnesota tuaj. Ntxhais Nag txiv thiab niam yog Kaus Khab thiab Nrug Lis. Tam sim no ntxhais Nag tab tom ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab hu ua Independent Living Placement, uas nws yog ib tug Housing Stabilization Specialist. Tam sim no ntxhais Nag tab tom kawm ntawv qib siab nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua Metropolitan State University uas nws npaj siab kawm ntawv qib siab rau fab Education. Thaum ntxhais Nag tsis muaj dab tsi ua, nws nyiam pleev xim, yees duab, taug kev, saj zaub mov tshiab thiab ncig teb chaws. Yav tag dhau los ntxhais nag kuj tau txais daim ntawv quas lossis Congressional Art Competition nyob rau lub xyoo 2020 uas nws tau yeej second place, thiab nws kuj tau Scholastic Art and Writing Scholarship. Ntxhais nag Xeem Khab yog peb tus ntxhais tiv daim zaub tsib. Ntxhais nag muaj hnub nyoog 20 xyoos, tuaj hauv lub nroog Maplewood, xeev Minnesota tuaj. Ntxhais nag txiv thiab niam yog Kaus Khab thiab Nrug Lis. Tam sim no ntxhais nag tab tom ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab hu ua Independent Living Placement, uas nws yog ib tug Housing Stabilization Specialist. Tam sim no ntxhais nag tab tom kawm ntawv qib siab nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua Metropolitan State University uas nws npaj siab kawm kom tau qib siab rau fab Education. Ntxhais nag Xeem Khab yog peb tus ntxhais tiv daim zaub tsib. Ntxhais nag muaj hnub nyoog 20 xyoos, tuaj hauv lub nroog Maplewood, xeev Minnesota tuaj. Ntxhais nag Xeem Khab yog peb tus ntxhais tiv daim zaub tsib, muaj hnub nyoog 20 xyoos, tuaj hauv lub nroog Maplewood, xeev Minnesota tuaj. Ok, nej xav tias peb cov ntxhais puas zoo nkauj thiab? Ua li puas tag kuv hais li os, hnub ib peb tuaj xyaum zoo nkaus li lawv tsis zoo nkauj li ntawd kiag li thiab na. Lawv yeej zoo thiab tiam sis zoo tsis npaum li hnub no. Hnub no mas zoo tiag tiag li yog li yog. Wb tsis pom qab yuav txiav txim siab li cas li lawm, cia nej mam li yog cov txiav txim siab na. Yog, ok, ua ntej uas peb yuav xaus peb cov ntxhais nkauj ntsuab qhov first round introduction, peb yuav cia peb cov ntxhais tawm los ua ib round ntxiv rau nej saib na, ok. Nej puas tau npaj txhij? Zoo nkaus li tsis nrov, koj lam hais seb lawv puas teb koj, ntshe lawv tsis nyiam kuv. Lawv nyiam kawg mas. Ua li ntawd ua li hais, are you guys ready yet? Li kuv hais zoo nkaus lawv qw nrov dua thiab. Ok, yog li ntawd cov ntxhais yuav los fim nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom judge los yog cov txwj laug ib lwm uas lawv muab hu tias exit round, uas yog tias lawv yuav los mus sawv daws tag nrho tsib leeg los, es yuav los fim nej zaum kawg nyob rau round thib ib na, los yog ncig thib ib no. Thov caw sawv daws npuaj teg nrov txhais tos peb tsib tug ntxhais zoo nkauj ib zaug ntxiv. Wow, zoo nkauj luaj, thov lub suab npuaj teg rau peb tsib tug ntxhais muaj peev xwm soj. Qhov no ces cov txwj laug tsis muaj qhab nees lawm na, lawv yuav saib lawm xwb, ok. Es leej twg qw tau li cas los yeej meem qw os cov niam cov txiv, ok. Lawv los ze ze lawm na, qw rau tus nej nyiam soj. Nyob teb chaws twg tuaj nag nkauj Hmoob, leej muaj ntxim nyiam kom zoo nkauj heev. Yog nkauj Hmoob leej los ntxhais Hmoob ntawd, thaum pom ib pliag siab ntshe plig plawg, kuv thiaj li rawv caum qab ncu nce. Kuv ua leej xeem Yaj, nyob Minnesota lub nroog Saint Paul, kuv lub vaj tsev los meej xi meej, es koj puas kheev los ua. Wow, haib luaj, thov qw rau peb cov ntxhais muaj peev xwm soj, lawv tuaj kawm tau ob hlis no na. Yog kuv tau koj los ua kuv tug, kuv yuav tsis pub. Thov nej lub suab qw nrov nrov seb. Yuav puag ruj rawv hlub koj. Ok. tag lub nroog Xeev Khaum, kuv lub vaj tsev los meej xi mas, es koj puas kheev los ua kuv nyab?